dengan misalnya hadirnya ekspektasi daripada orang tua. Tadi seperti yang sudah diungkapkan Ustaz Haddad, bahkan ada beberapa banyak alumni santri yang bahkan misalnya tidak lagi mempesantrenkan anaknya. Nah, ini ada apa sebetulnya? Kemungkinan paling real orang tua itu dengan rasakan berkah atau faedah dari pesantren. Kemungkinan bahwa itu kemungkinan non paling negatif ya. Kita merasakan bahasanya naon pesantren kita temenang naon atuh kita pesantren. Terjadi imam-imam masjid acan nih. Motivasi hayang pesantren teh hayang jadi jelema anu manfaat kan. Namun ayeuna manfaat eta hanya dipatakan untuk jadi ustad, hanya dipatakan untuk jadi ajengan, maka aya penyesalan dah kalau teh banyak kan di mana geus bisa teh eureun ngaji teh. Nya, di mana geus bisa pan diren we ngaji teh gitu. Pedah lamun kemajuan ayeuna mah pedah lamun cik batur geus disebutkeun ustadnya atau nepi ajengan. Pan eureun we tara daek muterah-muterah acan. Googling akhirnya dagang terus aya balanya henteu. Terus mah paredas di warung teh gitu beak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, amma ba'du. Alhamdulillah kita bisa bertemu di kesempatan yang kedua kali mungkin ya untuk saat ini, dan insya Allah next nanti kita akan terus berlanjut dan semoga bermanfaat di Bandungan. Insya Allah alhamdulillah dengan masih narasumber yang sama, panginten Kang Romdon, pangarsana Abah sareng Aceng. Aceng udud we jeung udud mah sok lajeng. Nah, mungkin ini obrolan santai kita sepulang tarawih ya, barusan alhamdulillah. Sepulang tarawih kita langsung terus ngobrol. Pokoknya naon we nu diobrolkeunana, dan kaladasan nanti ini akan ada pertanyaan-pertanyaan mungkin Kang Firman sareng Abah Ubeh dari netizen seputar hal-hal apa saja, mungkin bebas pertanyaannya. Nah, nanti yang bertanya yang menjawabnya bisa Kang Romdon juga bisa lah, karena kita ngobrol santai aja lah. Tafadhol mabuzila bebas mungkin. Coba. Jadi kita memang kemasannya obrolannya santai, tetapi mungkin biar sedikit bertema sebagaimana yang kita usung dalam channel Bandungan ini, Kang Haddad, bahwa dalam kesempatan ini kita ingin sedikit bicara tafsir sosial ini ya. Nah, ini Hasan. Nah, betul. Jadi tafsir sosial ini sebetulnya mungkin saja tidak ada secara hadis ataupun secara tekstual dari ajaran-ajaran keagamaan, karena mungkin dinamika yang baru, walaupun misalnya secara definisi ada begitu ya. Ini yang menariknya, pada kali ini kita akan mengusung satu tema yang berkaitan dengan tafsir sosial ini. Cukup menarik sebenarnya, posisi santri di era milenial begitu. Nah, Kang Haddad, jadi ini termasuk Kang Haddad sendiri yang saya baca literasinya ya, walaupun misalnya kita pernah makan satu eblek bersama gitu ya. Jadi kita ingin dan yang mengajarkan kita waktu dulu namanya teh mau lauk tajang iya. Nah, iya, betul. Jadi kita ingin bicara sebenarnya santri dalam posisi di era digital seperti ini gitu Kang Haddad ya. Jadi mungkin kita yang mengalami di era tahun 90-an sekian begitu, kehidupan santri ini begitu romantis begitu ya. Rokok makan gratis. Nah, betul. Begitu romantis sehingga misalnya jaringan alumninya juga memiliki ikatan persaudaraan yang cukup erat begitu dibanding dengan mohon maaf misalnya dengan kealumnian dari institusi-institusi pendidikan lain. Tetapi pada kenyataannya saat ini jumlah orang tua yang mengirimkan anaknya terhadap pesantren begitu, ini ada kecenderungan menurun. Hal ini tentu menjadi PR kita bersama, dan kita sebenarnya ingin membagikan dari satu sisi santri apa dan bagaimana misalnya romantisme kita hidup di pesantren, apa yang kita pelajarin dan lain-lain.
di satu sisi kita juga akan membicarakan mungkin eksistensi dari pesantren, terutama yang berhaluan ortodok begitu ya, atau salaf begitu. Ketika misalnya para orang tua memiliki ekspektasi dari riset yang terbaru atau naon risetnya, penelitian terbaru kita melakukan di salah satu internal alumni pondok pesantren, kita melakukan sebuah kajian daripada ekspektasi orang tua gitu, Kang Haddad. Jadi banyak sebenarnya orang tua saat ini dari alumni salafnya saja mengirimkan anaknya itu masih ke pesantren, tetapi sudah bergeser ranahnya ke pesantren modern. Sakinten kami panginten masih kena pesantren tapi modern, tapi betul. adalah ketika bahkan orang tuanya itu bertahun-tahun dia di pesantren, tapi ketika mempunyai seorang anak tidak ke pesantren kan. Jadi hanya formal lah, masuk ke sekolah saja. Jadi bosan jadi santri. Nah, atau nanti kami sahur pangarsapun guru utama cenah jadi kaduhung baheula mah santren aja gitu. Ngesahan gitu teh. Jadi ada semacam ironi ya. Tetapi mungkin ironi ya kieu teh meureunanya tugas arurang ya sebagai anu pernah saya mah memang ngan saukur ngaliwat nanya gitu. Ini untuk membicarakan tema ini sehingga misalnya santri ini kembali menjadi hidup. Karena ternyata ketika di sosial begitu ya, Mbah Firman dan juga Mbah Ube, santri ini meskipun di pendidikan misalnya seperti eksklusif di pesantren, tetapi ketika balik ke komunitas dia harus inklusif, berbaur dengan masyarakat yang ada di sana lah. Kadang-kadang tadi misalnya ada beberapa orang tua yang sedikit menyesali misalnya ketika anaknya telah dikirimkan ke pesantren dan lain-lain. Seperti tadi diungkapkan bahwa pesantren ini mungkin sebagai institusi memiliki tantangannya sendiri begitu ya. Dengan misalnya hadirnya ekspektasi daripada orang tua begitu. Tadi seperti yang sudah diungkapkan Ustaz Haddad, bahkan ada beberapa banyak alumni santri yang bahkan misalnya tidak lagi mempesantrenkan anaknya. Nah, ini ada apa sebetulnya gitu ya. Nah, tetapi di sisi lain mungkin kita sebagai 4 orang yang duduk di sini kebetulan semua alumni pondok lah ya. Itu bagaimana melihat fenomena seperti ini? Mungkin kita bisa ke Kang Firman dulu. Bagaimana sebenarnya melihat fenomena seperti ini, Kang Firman? Yang menjadi alasan ketika lamun cek bahasa kasar mah kolot teh ciga kaduhung masa gini budak teh. Nah, emang orangnya kaduhung. Apa ini? Pantesan tuh. Pantesan. Kaduhung teu lilas. Gitu. Jadi turun zaman berarti. Cek taklim. Kumaha itu. Sematnya ari sakadang mangku beukeun kastrol mah bisa. Tapi kembali tadi karena topiknya yang bahwasannya dina orang teh seperti para orang tua calon orang tua teh rata-rata gitu. Sekarang mah bukan ini sih namanya teu kapok pisan sehingga cuma ada pertimbangan lain. Kita teh bisa berbagai masalah, berbagai faktor yang menyebabkan itu. Salah satu kemungkinan anu paling real orang tua eta teh teu ngarasakeun berkah atau faedah dari pesantren itu. Kemungkinan itu kemungkinan anu paling negatifnya. Tidak merasakan bahasanya naon pesantren kita teu meunang naon atuh kita pesantren. Itu jadi imam masjid acan misalkan gitu, boga-boga aplop-aplop acan. Itu jadi sekerdil itunya. Kita harus sampai dasar terbuka. Kita harus terbuka, harus ekstrim kita berbicara. Dasar gitu. Jadi ketika memang tidak mendapatkan apa-apa kan manusia hidup mencari nilai. Ketika tidak dapat nilai itu tidak bisa digali ya kemungkinan salah satunya berhenti sampai di sana. Tadi teh kadukung teh. Jadi hapunten kieu panginten. Nah badai ku Abah Ubeh atau napi Kang Firman. Jadi sok akilah bahasa nu janten sepuh teh kana janten urang kali teh. Jadi lain mas andrenya nu awal teh. Jadi kieu bahasana teh geuning sok aya. Sakola cacing luhur, ngabeh sukses. Ngabeh babarin yang duit itu kebanyakan loh. Kenapa henteu ka pesantren bahasa eta teh? Kenapa harus ke sekolah gitu? Tapi bukan lain ulah sekolahnya, lain maksudnya ulah sekolah.
tapi identik orang tua teh kebanyakan seperti itu. Nah, ya. Sebenarnya mah kan pemandangan fenomena seperti itu keluar dari pemikiran-pemikiran instan. Bahwasannya Sukses teku. ya bahwasannya ini kan sah-sahnya lamun kita melakukan bakal menang instan tanpa tengah waktu. Jadi bukan memperbesar wawasan atau kepribadian seseorang untuk menghadapi perubahan zaman yang terus berjalan kadang-kadang tidak terkontrol, tapi justru nu instan. Ketika mana sekolah SMK misalkan bidang iya mana bakal digawe di anu di anu. Sedangkan ayeuna seperti orang masantren, apa yang bisa kita isina naon nu dapat teh gitu di nama masantren kan. Tapi aya kan bahkan ketika aya gelar MA teh kuliah teh sudah sampai harus gimana? Punya gelar MA kan tungtung katanya kecil-kecil magister, heeh, itu S2, MA geunya pan abdi ge ayeuna teu sakola. Tapi da abdi ge termasuk MA. Abdi sami MA, mantu ajengan. Jadinya mata ajengan orang mahasiswa abadi. Oh bener. Nah, tapi kalau obrolan ayeuna kan tema orang lain berarti dikotomi antara pesantren Dan sekolah. Bukan, tidak. Iya. Ngan ieu mah hanya untuk mempertanyakan saja. Nah, Jadi makanya kembali nu tadi seperti santri teman nyarioskeun berangkat motivasi orang tua hayang masantrenkeun teh hayang naon sih gitu. Nah, tentu bakal aya ukuran-ukuran anu dipatok pada orang tua. Lamun pala orang tua nyebutkeun hayang sukses, suksesnya sukses dina naon? halia Apakah dunia hayang tapi hirup, bekal hirup atau ngahirupan. Nah, anu dina pasantren yang sajabana, pasantren khususnya lebih karena bekal hirup gitu. Bekal hirup juga segala bentuk pengetahuan karena dinamika kehirupan. Maka nu ditiangan teh pasantren mah geus jelas ilmu gitu. Padahal lamun ka sakola ge judulna neangan ilmu mah lain neangan kehirupan. Neangan ilmu maka bakal ridho di mana we ditempatkeun oge. Rek jadi naon wae oge. Jadi naon ge bakal ridho. Eta jadi motivasina naon gitu. Nah, biasana di kalangan orang tua anu tanda kutip menyesal masantrenkeun ngukurna teh budak teu jadi ninangka. Padahal orang dididik kan ku guru-guru orang ku mama Allahu yarham. Lain mana ulah niat hayang jadi ajengan. betul. Ulah Salah satu peniatan setan jadinya. Tapi niat nanti mana bisa tuh manfaat ke manusia gitu. Eta kan intinya mah gitu. Berarti pada dasarnya kalau misalnya motivasi itu keluar dari guru, manfaat bagi manusia, memang keluaran pesantren ini sangat diharapkan memiliki manfaat ya terhadap masyarakat. Eta nu paling penting mah manfaat. Wih, akhlak Ustaz Dedi, kade kelabat. Giringan Dedi. Biasa Ngirian? 75 biasa 75. Ah, jingan dadon palide. Nah, insyaallah. Alhamdulillah. Sehat Ustaz. Terus calik Dedi. Terus calik ya. Sakan tenan udah ngobrol ya mah nyantai. Lesehan. Bila mumpung aya para kiai anu turun gunung ya teh ajengan. Nah, jadi bisa aya pertanyaan-pertanyaan, mangga bebas ka dua mumpung free ya. Palide majang palide. Ai tempat kopi moal aya. Oh, encan ya damal kopi na pinten. Allah. Dilanjut Apa ya ninggalna kana kamera. Siap. Insyaallah. Kumaha kameramen? Siap teh ya. Kun bebas urang. Iya masih langsung aja jadi langsung lah. Nah, tadi tapi itu adil ketika orang tadi kan itu satu sisi lain orang ya harus adil menilai bahwasannya tidak bisa orang menyalahkan audien atau member pesantren. Kita juga harus melirik pesantren itu seberapa adaptif dengan kebutuhan masyarakat, tepat atau katanya kebutuhan masyarakat. Karena pesantren itu juga harus adaptif dengan pengertian lain nuturkeun kahayang, tapi mempertimbangkan kahayang member. Anu baheulana pernah masantren cing kahayangna seperti apa dengan perubahan zaman dan dengan segala macam. Berarti kan ada kita orang ulah tabu karena otokritik. Apa sebenarnya anu bisa ya pesantren itu tetap jadi primadona
Meskipun eta teh tadi teh bentuknya investasi kan, tidak instan. Tidak instan, jadi investasi. Jadi kumaha sangkan kita tidak kehilangan jati diri pesantren, tapi juga kita bisa adaptif dengan zaman. Kita bisa seiring dengan zaman. Nah, itu teh PR besar dan kita semua kumaha mengkomunikasikan gitu. Ya diantaranya tadi teh meureun urang perkuat tali silaturahmi alumni dan keberkahan tina pesantren eta teh bisa dijembatani ku semacam riungan-riungan alumni anu bertujuan gitu membuka romantisme di pesantren sambil gitu ya ngasih input atau ngasih perjalanan gitu kang supaya bisa mengembangkan dan meskipun gitu untuk instan kurang menghasilkan sesuatu dengan penginten dengan sukses story orang-orang yang berada di pesantren gitu seperti sana Al-Mukarram gitu ya, itu kan bisa dibagikan Alhamdulillah. Itu teh persis penting sukses story tadi disampaikan supados ya tadi teh gitu siga ulah cek acara malah ulah nepi ka alumni teh begitu lepas teh hilang dari peredaran. Aya rangkuman aya orang-orang panginten kayak persona nu bisa ngahidikeun mempererat silaturahmi justru memperkokoh eksistensi pesantren dalam bisa menjawab tantangan zaman. Ya gitu. Jadi kata kunci nama eksistensi pesantren itu harus bisa menjawab tantangan zaman. Saya coba masuk. Jadi yang menarik adalah tadi saya menggarisbawahi beberapa kata kunci ya dari Kang Ube, bahwa kata kunci pertama niat ketika berangkat ke pesantren itu harus niat untuk bekal kehidupan ya, nyuparkeun kewajiban. Nah, nyuparkeun kewajiban, mencari ilmu bekal kehidupan. Kenapa tadi misalnya kita bukan bicara ngobrol dikotomis antara sekolah dan pesantren, kita tidak seperti itu ya, karena pada hakikatnya sekolah pun sebetulnya adalah institusi tempat mencari ilmu. Adapun misalnya nanti dia jadi pengacara, dia jadi guru misalnya, itu profesi misalnya yang memang dalam sekolah formal itu ada penjurusannya. Itu mah bajunya dalamnya tetap harus santri. Iya, nah, gitu. Tetapi ketika misalnya itu kan di sekolah formal, tetapi ketika di pesantren pun sebetulnya kan ada ya penjurusan lah ya, penjurusan ketika misalnya satu pesantren A misalnya memiliki karakter untuk ibtidah gitu ya, pindah lagi ke pesantren B misalnya penjurusan untuk apakah alat, apakah fikih, apakah usul fikih dan lain-lain. Ini menarik gitu. Nah, tetapi tadi dari Kang Firman ada garis bawah juga pesantren adaptif gitu. Dan itu memang sesuai daripada riset yang kami lakukan Kang Hadad gitu ya, akhir-akhir ini yang juga disponsori oleh Kang Hadad ini. Risetnya itu orang tua ini ada ekspektasi terhadap pesantren gitu. Tadi ekspektasinya ini diantaranya santri teh hayang bisa dari ekspektasi teh naon perwakilan netizen bisa ditengkar toseun. Benar gitu. Harapan. Oh, harapan. Tah, jadi ekspektasi teh harapan kenapa? Dan malu memang turun gunung harapan ya. Jadi aya harapan-harapan ti orang tua teh cenah Plusna gitu. Plusna gitu. Plusna teh santri teh cenah hayang bisa ngarti kawirausahaan ya. Hayang ngarti cenah kana hal-hal anu sifatna teknis gitu nya, apakah komputer, apakah misalnya kadang-kadang kebahasaan gitu. Eta kumaha eta apakah misalnya sah pesantren melakukan ekstensi atau perpanjangan gitu nya tina sifatna, misalnya contoh lah urang mah kan kalau urang salap ya gitu ngapanjangan karena ekspektasi nu dipitayang ku kolot sah teu gitu atau teu teu kudu misalnya. Makanya ekspektasi eta teh sebenarnya mah aya dina kalimat anfa'ul linnas tadi gitu nya kumaha carana kurang
motivasi hayang pesantren teh hayang jadi jelema anu manfaat kan gitu. Namun ayeuna manfaat eta hanya dikotakan untuk jadi ustad, hanya dikotakan untuk jadi ajengan, maka aya penyesalan dah ka kolot-kolot teh ketika budak anu di pesantren kena teh Jadi penggali kubur. Jadi aya naon teh nyebutkeun produk gagal naon. Betul. Kan eta teu etis gitu. Padahal mah ketika balik pesantren sok sanajan teu kabejakeun nyekelan mie, teu kabejakeun cicing naon teh jadi supir madrasah gitu, tapi keberadaan manehna ngajadikeun maslahat ka lingkungan eta teh geus berhasil. Eta geus berhasil. Ari cangkangna mah cangkangna rek jadi tukang naon eta mah pek bae eta mah gitu. Da agama mah lain profesi. Agama mah nilai agama. Betul. Agama Sepakat. gitu. Jadi nilai agama teh ulah dieksklusifkeun ke ajengan ke ustad wae. Lain eta lain monopoli eta. Bahkan tukang mabok teh kudu boga nilai. Boga nilai gitu. Artinya mereka anu can dibere hidayah, anu can menemukan hidayah kudu asup naon kudu kanilaian eta teh ku agama teh gitu. Maka setiap orang ningali jelema teh lain ku profesi, lain ku hasil didikan. Tapi naon maksudnya lain ku hasil didikan seperti gitu nya. Jadi orang teh ningali jelema teh ku nilai teh maka nilai teh di aini rahmah we gitu. Di aini rahmah we gitu kadinya eta nu harapan teh nilai-nilaina anu dijalankeun teh lain cangkangna gitu. Dari kolot-kolot nu ayeuna mah misalna anu masuk kategori menyesal pesantren budak terjadi. Ada yang tidak menyesal tapi dia mengharap sesuatu ketika dari satu institusi pesantren, katakan dia masih mengirimkan anak-anak ke pesantren, tapi dengan ada bukan catatan sebenarnya harapan tadi gitu ya, perpanjangan harapan dari tadi nilai tadi itu gitu. Misalnya seperti vokasi, misalnya kejuruan tertentu, kumaha eta sebagai institusi pesantren dari misalnya pengasuh pondok pesantren goib, gitu kan, maksudnya masih goibia, gitu kan, itu bagaimana gitu, apa itu nganerjemahkeunana karena harapan kolot eta gitu. Ya, di pesantren langit ya. Sebenarnya kan sebuah sistem pembelajaran, sebuah sistem cara kita belajar teh masing-masing punya khas, punya aturan rule of game lah gitu semacam itu, atau adat, karakter dan sebagainya. Punten, perwakilan rule of game teh. Aya aturan main. Aya mun bahasa aya mah ngawakilan netizen. Mun aya bahasa aya mungkin sahabat Bandungan. Kurikulum tanbeh mun di pesantren. Nah, gitu. Sebahasa itu. Jadi masing-masing punya corak, punya kurikulum, punya cara, punya memang sagala lagi sebenarnya kan bisa ngaji, sok sanajan cek paribasana, cai tara bisa ngaji jeung minyak. Tapi disawadahkeun mangga ngaji sok sanajan beureum aya terpisah. Dah gitu. Kenapa tidak eta ge sebuah jadi simbol gitu. Sebenarnya bisa saja. Tapi panganten tadi teh meureun kahiji dengan kompetensi yang ada di pesantren tersebut ke arah mana gitu. Kita bisa menyelipkan, tapi dengan aturan anu tadi teh meureun teu bisa campur anu sacampur-campurna. Ada batasan-batasan, misalkan nya ada keterpisahan yang khusus dan yang ya campur dengan tadi telah kemampuan tambahan baik berupa kursus atau sekolah atau apapun gitu. Tapi ada manajemen masing-masing, tapi tetap dalam satu bingkai atau satu koridor atau satu pengurusan yang tetap satu. Jadi si sekolah atau nanti kursus dan sebagainya teteh untuk pure gitunya bebas merdeka. Ada kewajiban tertentu sehingga si hasil lulusanana output itu teh dia memiliki kemampuan dan corak santrinya tidak hilang. Corak santrinya hilang, jadi kepribadiannya tidak hilang. Nilai-nilai tadinya. Ya, nilai bisa kita tambahkan. Nah sekarang saya ingin ke pemilik owner channel ya, karena
pada Kopi datang oke. Masya Allah. Oh, dia lagi, coy. Alhamdulillah. Luar biasa. Ini memang pertanyaannya akan agak sulit. Mungkin Bukan- sebelum sama saya dulu Iya. kan pengarsa Kang Ustadz Dedi baru datang. Betul. Obrolan santai kita itu supaya terarah, supaya dia lebih tahu. Betul. Tadi teh tujuannya teh apa? Jadi kita sedang membahas Kang Dedi naon namanya teh santri dan pesantren mungkin di era milenial. Santri sebagai apa namanya itu subjeknya gitunya, pesantren sebagai institusi tempat gitu ya untuk mencari ilmu. Tantangannya di era milenial seperti ini gitu kan. Nah jadi obrolan santai kita ini lebih kepada menggali fenomena santri orang tua yang mengirimkan anaknya gitu, termasuk institusi pesantrennya. Nah, yang terjadi pada saat ini. Nah, mungkin itu, tapi saya ingin kembali nih, karena ini mungkin bagian dari romantisme ketika kita menjadi santri nih Kang Hadan. Gitu. Pertanyaan ini agak sulit, karena yang saya tahu Kang Hadan ini sering bolos patrol. Ketika dikomongin nih, gitu ya. Jadi saya melihat kalau guru kita kayak di pesantren Salafi gitu ya, menghadirkan patrol terhadap santri yang dulu bukan bagian daripada eksploitasi, tetapi juga bagian daripada pembelajaran terhadap santri begitu. Nah, Kang Hadan melihat budaya patrol di pesantren ini apakah positif atau bagaimana Kang Hadan? Sangat-sangat positif. Jadi Abdi mah kenapa Kumaha sering da positifna teh. Ya, Entah kenapa Abdi Aduh, sering patrol. bolos. Jadi ketika orang sering bolos dina patrol hiji itu ada dua keberkahan. Keberkahan nu kahiji urang didoakeun bener-bener ku rois teh nya. Kadua ku guru bener-bener didoakan kana bedagong mah. Beda jeung kanu saroleh ada ngan saroleh cenah. Tanya bedagongna ulah ka dia. Nah, jadi makanya kembali ke tadi merenang mang ketika orang tuanya anu cek tadi teh harapan mata ahsan kena cek abdi mah ketika ngaberangkatkeun ieu mah jang urang lah dan nu ayeuna sebenarnya dumurang kali merenangnya. Jadi ketika orang ngangkatkeun budak ka pasantren teh lain tujuan nu cek tadi urang ayeuna budak hayang jadi ustad atau napi ajangan. Urang mah nyuparkeun kewajiban we urang salaku manusia. Da tugasna urang mampan ngaji leres teh mata ketika datang karena pengajian imma de pengajian rutinan ataupun ngangkatkeun budak ka pasantren tujuan budak di ka pasantren geun teh lain ngan saukur hayang bisa karena ketika lamun tujuan urang ka pasantren budak ngan saukur hayang bisa kebanyakan di mana geus bisa teh eureun ngaji teh nya di mana geus bisa pan liren we ngaji teh gitu pedah lamun teu kamajuan ayeuna mah pedah lamun cik batur geus disebutkeun ustadnya atawa nepi ajengan pan eureun we tara daek mutrah-mutrah acan Googling. googling akhirna dagang teruy aya balanya henteu terus mah koredas we di warung teh gitu beak Nya juga anu tadi kan hari motivasi mah jelas kudu anfa'u linnas gitu ya. Eta anu motivasi mah kudu eta dasarna teh gitu. Betul. Dari pamita mah saur ceng firman tadi nyebatkeun kudu aya koridor khusus paling tadi teh cengnya gitu. Eta mah bagian tina disiplin. Persis seperti patron tadi. Misalnya santri di dieu mah diarahkeunana kana kemahiran dina teknik mesin naon-naon eta mah nya kudu eta mah da bagian tina disiplin persis jiga nu patrol bieu gitu lain ngeksploitasi sababna nek ngakomodasi ilmu teh atuh da kan urang teh ilmu teh sakitu lobana anu dibikeun oke wa ma utitu minal ilmi Alhamdulillah gitu nya. Asa eutik. kayak nah jadi hadisan tadi mah ada hadisan Wes eutik atuh. Bongan make kopea. oh itu lagi apa apa ieu Bongan make kopea gitu. Nah eta anu mah disiplin itu disiplin namanya mangga gitu dengan mantap wih dina nu tadi nu penting rek jadi montirna rek jadi naon nah ayalah nilai-nilai eta positif namanya nah gitu lamun menjadi montirna teh hianat ka member anu jadi tukang warungna teh hianat dina timbangan tah eta santri saestuna teh nu kitu gitu lain berarti keluar santri teh kudu jadi gagal we pan betulah disebut produk gagal. Jadi betul, mindset betul. anu perlu diterapkeun ayeuna di masyarakat teh sebenarnya gitu.
termasuk mereka ke orang-orang mencapai boga pesantren yang harus ditanamkan teh bukti an paulinas teh gitunya. Kita memang dari basic ngaji jelas sama harus an paulinas, tapi dan nuril da kan enak mah pandangan jelema kita tetapnya dari ajengan tegadag gitunya untuk aya kegiatan ekonomi Itu bisa. terus benghar kan bisa kan ngapuku tuyul tetap minimal keur nyumput. Jadi Nih, kita gitu, bisa maksudnya. umat Islam berpangku tangan ngandalkeun Iya. kumacek Allah. Jadi jadi urang mah kadang kayaknya punya namanya pemikiran bahwa ibadah teh sih di masjid. Salat ngaji teu meunah. Itu tadi ayat temanu ya tadi kan orang rek menyikapi animo masantren saeutik di zaman kiwari gitu. Eta teh ulah ningali wungkul kana hasilna buat di awalna oge. Paniatan. Dina paniatanna jelas kudu tadi dina persiapanana dina modalna oge eta kudu tingali oge gitu kudu ditingali. Seperti saur Sadina Ali kan alala tanalul ilma illa bisitatin. Ngana domulah itu. Iya bagian ngana dom. Lain nah sebenarnya teh asa cigarang layangan pegang di lebih. Dewasa ngungkapkeun anak eta teh. Hari baru mah apar bahar tawil gitu ngan teu bisa vokalna gitu. Jadi kedahku Kudu pegat. Pegat. Kita buat si orang tuana memang teu memenuhi kriteria anu bisitatin nu genep eta gitu. hiji Hiji itu kain cerdas. Nah, dina cerdas itu kan si orang tua bisa memilih. Budak teh meureunnan ieu akiuna satu ieu mah ka dieu disiplinna. Eta kudu nanti bener-bener budak teh orang terarah tua teh kudu ngarahkeun ka mana gitu ningali potensi nu aya. Ada di kaidah budak. itu ya. Aya tuh kain. itu di talim-talim kan. Wahirsin. Ya. Talim-talim santrinya. Jadi wahirsin aya semangat. Nah, semangat itu ti budakna kudu pupuk semangat di budakna. Atuh si kolotna oge kudu boga semangat gitu ulangan sakadar jika ayalah hiji daerah di Cigonewah gitu urang yakin di Cigonewahnya misalnya kan di dia mah rek ka pasantren mana we aya urang Cigonewah. Betul. Oh, itu Cigonewah. Gitu. Nah bisa jadi memang bisa jadi kultur masyarakat itu bisa lain ku hirisin, lain ku sumanget, tapi bisa era Cuma santrenkeun budak. masantrenkeun budak. Tapi ente insyaallah. Ya Insyaallah. bisi, emang bisi kan. Jadi ari nu kaalaman ku abdi karena ciga almarhum Allahyarham yang ketika ngangkatkeun budak ka pasantren teh karena mungkin karena beliau itu punya kesibukan. Anu akhirna budak teh kaurus ku nyalira. Ya. Akhirna diangkatkeun ya budak teh ka mana ka pasantren teh. Nah, eta hirsinnya semangat. Dulu katiluna kudu aya istibar, sabar, wasbarin, sabar. Ciga mah ka Banten. Budakna sabar gitunya kolotna sabar. Tilu teh anu katilu sabar. Memang budakna harus dididik sabar. Tilu kolotna oge sabar. Sabar kana hal naon mungkin tina sisi budak teh tepat cerdas gitu. Misalnya memahami hiji mata pelajaran batur mah ku genep tah kudu ridho mun budak teh karek satahunnya di sana teh kudu sabar eta teh kudu sabar. Ya banyaklah karena sabar-sabar. Jangan putus harapannya ibu budaknya nih tengar-tengarti wae. Tah ieu modal-modal misalnya karek katilu ieu nya nu genep ieu apakah geus disiapkeun ieu ku orang tua teh kitu. Jadi keur ngantisipasi bisi engke ka hareupna ngajongklokkeun gagal produk. Produk gagal gitu. Ada bisi persiapan teu mateng gitu. Eta kudu mateng di awal. Karek dieu budak can anu misal batur sulas mujarud geus beres iman can wae gini pinahkeun ka dieu anu budak teh kan ti nol deui mun ti nol ku sabab Prematur. terus Ratain Seperti wabasin wastibarin wabul batin. Kaopat nama bulgoh. Naon ta bulgoh teh? Bekal. Yang penting bekal. Orang menuju di Al-Musri aya cerita kieu. Kamang Yayan ngiring ka Cililin ya. Mayan rek balik. Urang geus teu boga bekal hayu we anteur balik ka imah. Ini teh ka Cililin. Sugan rek nyarita naon pas ngariung jeung bapana. Ngobrol gitu. Urang ngabandungan gitu nya da ngilu deus gitu. Cek budakna cek si Mang Yayan ka bapana, Pak. Atuh bilih teh sangem mah ngabekalan. Bios abdi mah rek lirean heula. Moal waka angkat di ka pasantren. Bapakna eta langsung nyokot ududnya. Gue disepel
Sunut bener. Tegurung. Bosan we dongeng kita tuh. Mana-mana we bengsina. Jawabna meni keren. Bapana ngajawabna Cewi, keren. tenan ku Cek abdi. bapana kieu. Oh iya, ngarasa pun kan. Mak, Elah sekedap. Tinggal bapana pugu ngomongna. aku ngobrolna udut apa. Nah, si bapana teh keren ngajawabna kieu cek bapana. Bener maneh teh rek eureun Mas Santen, mun maneh rek eureun Mas Santen geus we kieu gantian. Maneh ngalah duit dewek nu Mas Santen. Sauramana teh. Saurama. Keren eta bahasa eta bapana. Lamun maneh rek eureun heula Mas Santen gantian atuh. Si lain anu ngalah duit dengan bakal kajeng bapa anu irik Mas Santen. Nah, keur ngarumati anu tilu ka tukang. Aya kasabaran eta, tuluy aya semangat renangan ilmu. Da judulna ge rek neangan ilmu, lain rek jadi naon. Rek neangan ilmu gitu. Nah, eta penting oge gitu nya, maka lamun tema aya gagasan-gagasan urang kudu mandiri secara ekonomi ya betul eta dan memang penting keur ngadukung terselenggarana pendidikan eta gitu. Bulogoh nih seperti itu. Nya urang kayak bisa panjang gitu nya urang singkat heula we. Anu kalimana wa irsyadi ustadin gitu. Aya guru anu bisa ngadidik irsad. Jadi aya irsad mah kieu beda jeung ihdi. Lamun ihdi mah mang jalan ka Cileunyi ka mana? Mungkin mun ihdi mah kieu jalan ka Cileunyi oh kieu jang. Pada ka Cileunyi mah di dieu ka leuwih panjang numpak angkot, angkotnya tetep Kalep, gitu. da aya angkot Gitu. Eta ari irsad mah lain kitu. Irsad mah jang jalan ka Cileunyi ka mana? Oh, ka Cileunyi mah ka dieu mangga sareng abdi. Eta irsad. Atus teh. Paham. Ari Iqbal tadi teh hanya mengarahkan saja tapi tidak menyarankan. Ari irsad mah gitu. Hayu jeung abdi gitu. Tah pesantren teh pesantren Buhun, pesantren Pusaka, pesantren ortodok, karakternya teh memang gitu. Ustadznya Jadi dididiknya teh jeung nyaan Prakna. prakna. Tas kayak biasa panjang penanya kucing firman eta dijabarkeun oke. Anu terakhir we genep urang nyana poe nu kagenep mah watu li zamanin. Kudu sabar, gila ngan teh teh momon minimal teh cek taklim cenah sabaraha tahun? Mangga eta 7 tahun ya. 7 tahun minimalna. Nanti nyokot berkah tina angka Mohon. 7 gitu. Nyokot berkah tina angka Sareng 7. digeuningan lamun disambungkeun dina kitab Jawahir Rahbaniyah mah lamun urang ayeuna takdim kanu janten guru 7 tahun tong jadi codeka geuninnya tong buka codeka kanu jadi guru ya insyaallah moal teu barokah ya. Tamatak eta berangkat kanu tadi bisa aya orang tua anu memang ngarasa kaduhung masantrenkeun atawa kaduhung nyakolakeun apa geus ditilit genep poin nu dieu gitu. Bisi kehilangan poin eta kade ulah wani-wani nyalahkeun ke budak datang ka imah. Aduh produk gagal cenah. Da atuh suku cadangan tadi teh dipenuhi gitu. Genep teh. Itu paling singkat nama apa yang kan tiasa dikembangkan. Kana rumaos lah abdi ayeuna hoyong masangkeun urang kali kitu nya pangitan. Salah sawes pangitan antos angkat ke pasar depan ajengan parantos terus stadinya atau sembarang kali kan ke pasar ini nya gitu. Ya, saya pernah alit kan nya urang kali lagi. Sarua lah urang 4 orang masih anomnya. Masih anom, alhamdulillah. Banyak sarap hukum belum. Nama hiji. Istri mah. Nah, seperti itulah. Jadi berarti kesimpulannya ketika nu janten orang tua sate acan ngangkatkeun murang kali ka pasantren teh atau ka tempat nyar ilmu teh apapun itu berenya laraskeun niat utamina panginten kedah gaduh patekadan anu genep tadi lah berenya Niatna motivasina memang naon ulah jadi profesi gitu. Hari nu genep tadi mah modalna kudu pisan berarti temannya anu kudu dipersiapkeun. Abdi janten seperti melihat misalnya mengambil benang merah sebetulnya 6 poin fundamental orang untuk mencari pendidikan begitu ya, mencari ilmu itu universal sebetulnya. Universal maksudnya 6 poin ini bisa diaplikasikan kemanapun institusi pendidikan hitungnya tangtos ternyata mungkin menjadi poin utama. Jadi lamun misalnya para hadirin hadirat sama piring biaku kolot di channel
Bandungan misalnya nanti ingin memperdalam mengenai 6 poin tersebut, mungkin nanti kita bisa request lagi ya membahas itu. Nah, tetapi yang jadi menarik sebetulnya ketika misalnya vonis di akhir bahwa misalnya aduh sana budak di pesantren terjadi nanaon. Sebetulnya mah hal semacam itu mah lumrah dimanapun berada. Jadi orang yang sekolah misalnya di kejuruan-keguruan Seueur banyak yang tidak bahkan menjadi di guru. Abdi nya di Abdi enak pun tuh di aya lah gitu. S1, S2, rokok 2 bala-bala nganyuk nganggur. Ya, Tadi cek ya MA mahasiswa abadi we mah. Di Jatinangor eta setiap kelulusan di Jatinangor aya informasi 80% mah nganggur lama. Tapi sok orang aya curiga teh karena kata nganggur eta. Nya curiga tuh nganggur diidentikeun teh boga penghasilan. Tapi lamun ku motivasina manfaat mah kajian kan itu digaji selama keberadaannya jadi manfaat rezeki mah bakal datang gitu teh. Teu kudu amplop wae gitu. Kudu amplop wae. Abi di amplop. Yalah. Andi mah kan hanya seutanya justru anu standar nama. Di Japri. Di Japri mah kamdonya. Nuhun Cuma, Kak Mbah Firman ya, mungkin ada satu sudut pandangan Nah, biasanya sepeda wae sudut pandangan. Nah, ini yang menarik. Jadi kita jangan membawa Pan itu malah ngikiah aja Bumi Kia. Jadi jangan membawa dua narasumber yang sepaham. Nah, betul. Tidak Terami. Tidak akan kaya. Da tujuan aja Bandungan mah yang ngagelutkeun jelema. Ide. Pancala. bukan dari segi fisik. Bangga pangarsa Aceng. Mangga. Di mana ya mimitina? Acan paripurna sebenarnya itu. Can. Kira-kira lamun misalnya tadi referensi genep ada nggak dengan misalnya nana teh? Apakah itu misalnya bersifat referensi ataupun misalnya pengalaman bebas? Sebenarnya mah kan apapun tidak terlepas dari simbol-simbol, dari nama-nama dan definisi. Ini maksud tadi produk gagal, tidak sukses, terus di masyarakat kan itu teh sebuah kesimpulan anu tergesa-gesa. Hanya dibatasi misalkan sebulan, 2 bulan, 1 tahun, 2 tahun. Ayeuna dina secara umum bidang dina ekonomi orang melihatkan seperti kasus Cujerat, terus kasus McD. Umur berapa sih mereka bisa membangun jaring bisnis? McD 60 tahun. Itu Cujerat itu sampai 40 tahun teh masih kena ditenggelan ku bapana. Dia sukses teh dari umur 65 tahun mulai sukses. Gitu. Mas bonusnya umurnya nya? Nah, umurnya sampai 90-an gitu. Nah, dina umur 65 tahun justru dia merasakan kesuksesan itu. Jadi kita tidak bisa serampangan jika memvonis bahwa ini gagal. Tapi selidikilah, mungkin dia butuh waktu. Ya, ente barang bagus, tapi nu masarkeun. Tidak dikasih tempat. Sebenarnya dia punya kemampuan, tapi itu diturusan. Kan non bonteng ya kan ngayak tepung nu buahana ge tepung. Bala mun diturusan. Nah, itu artinya sebagai orang tua pun kita tidak selesai dengan menyekolahkan anak ataupun memasarkan anak. Itu harus ada kelanjutannya, tidak sampai di sana. Dikasih atmosfer atau dikasih bahan untuk dia berkarya. Itu juga sebuah suatu kewajiban dari orang tua. Meskipun nantinya dia tidak di situ, tapi dengan dia di situ dulu, dia nanti bisa keluar dengan punya modal, punya bekal di situ. Ya seperti tadi, lamun tema memang basic orang tua na ajengan ya ada keberahanca ngaji. Lamun tadi berahanca ku bapana nyarek jadi ajengan kumaha. Gitu. Lamun bapana seorang misalkan kaderisasi berarti. Ya gitu. Lamun bapana orang misalkan orang ya pegawai gitu, kenapa tidak gitu dipromosikan kadunungan orang boga budak bagus. Kemampuannya ini. Nah, itu kan jadi itulah nyebutkeun nyalahkeun pesantren tapi atau sekolah wah gagal can kedinya mah lulusan bara rutut teh pertanyaan teh nah
mungkin sekolahna butut atau pesantren butut mungkin, tapi kan eta mah terlalu gegabah nyebut begitu tanpa orang belum mencoba segala cara untuk ya anak itu kelihatan ya dalam tanda kutip sukses. Aja definisi sukses perlu gitu dibahas, tapi setidaknya yang kasat mata ada suksesnya mah tadi teh paling tidak ya dia bicara didengarkan orang, itu paling tidak itu kesuksesan di sana. Ketika dia bicara tidak didengarkan orang, boro-boro bisa apa ngomong ge teu payu teu didengekeun rek kumaha jadi naon. Leres pisan gitu, Ceng. Rumawi tadi ngudagna budak sukses teh lain ditinggali bijil pesantren jadi ustad teh. Untuk sementara mah ameh itu bijil bahasa produk gagal kieu heula ieu manfaat budak teh gitu. Iya. Ta eta we heula gitu. Sabab urang apal di komunitas urang, komunitas berkah gitu. Ilmu itu kan lain materi bentukna urang mah tapi nurun teh cahaya gitu. Ngajaga hal-hal seperti ulah nyalahkeun pesantren memang perlu eta gitu. Malah wajib gitu. Misalnya orang mesantrenkeun budak di hiji pesantren salila-lilana ternyata bijil di pesantren eta terus can jadi minangka, ulah lain teh jadi minangka gitu, can jadi minangka ulah lantas nyalahkeun pesantren gitu. Jangan kau bilang ubeh teh hitam buat teh cileuh dina panon teh Can masih. Lah hitingna memang. Jadi gini, nah ini menarik. Mungkin kita akan masuk ke sesi akhir begitu dalam obrolan santri di era milenial ini. Jadi satu institusi itu akan besar ketika ada alumninya. Benar tidak? Gitu ya. Betul. Nah, ternyata kebersamaan alumni ini itu sangat eksis juga di pesantren salaf ya begitu, bukan hanya misalnya seperti di universitas walaupun misalnya memang mereka lebih terorganisir lah begitu, tapi eksistensi pergerakan alumni di pesantren salaf ini juga sekarang ada mulai kesadaran lebih marak dan juga kerekatan komunikasi dan juga silaturahminya lebih bagus. Cuman yang tidak dimiliki di institusi sekolah yang dimiliki pesantren itu tadi saya menggarisbawahi ada ikatan emosional yang bukan keberkahan. Jadi selalu ada keberkahan guru, keberkahan menuntut ilmu dan lain-lain. Ini sebenarnya yang hilang di institusi lain sebetulnya ya. Maka punten aya masihan cerita bahkan seueur anu unik gitu, ngukut berkah ieu muncul nanti tina hidmah. Berkah ieu muncul nanti berkah dan hidmah ya. Berkah bakal selalu muncul tina hidmah. Urang aya banyak cerita anu familiar gitu nya. Mas masyhur di urang seperti Mama Cilimus, terus Mama Manis, Mama Sobarinya. Mama Sobari kan diceritakan Mama Sobari selama 12 tahun pesantren di Bangkalan teu pernah mengikuti kajian. Hanya di kita hawe ku pangresta saehuna Bangkalan ngukur teh ngangon domba gitu. Tapi pada akhirnya mah ilmu eta turun. Nah, jadi artinya aya sisi-sisi nanti sebat nantinya spiritual anu ku urang can waka bisa dicerna gitu. Tak anu paling penting mah hidmahna we heula gitu. Tak kawas tadi nyalahkeun pesantren ulah eta gitu. Kapahin pisan eta. Jauhkeun ya. Jauhkeun eta teh. Naudzubillah min dzalik. Kudu naudzubillah dan eta teh sok aya bahasa ulah pesantren kadinya cenah. Sejarah di garagal cenah. Itu bisa ngomong sih. Oh, eta mah tolong pisan eta mah gitu. Teu sadar kana definisi nu bieu teu sadar gitu, teu sadar kana eta. Nu penting mah eta berkah gitu. Sehingga lamun urang geus paham kana konsep anu dieu, pesantren ternyata lain kudu cicing di kobong. Urang geus jadi alumni oge keur ngocorkeun kaberkahan eta atuh dimumule eta hidmahna gitu. Hidmahna dimumule gitu. Urang percaya bahwa selama umur 65 tahun mah can jadina naon gitu nya. Gua 65 kali itu mah hebat gitu nya. Ya maksud hebat teh lain berarti jadi
ya gitu. Ya minimal terkenal di langit gitu dari ya. sisi Aku jangan mau nyawa Terkenal di langit. Mendingan terkenal ini di menarik. langit. Cuman di satu tema kesimpulan ini tadi seperti yang saya bahas di awal adalah lebih kepada peran alumni sebetulnya. Bisi-bisi ketika budak anu masantren lila tapi henteu nyakuan genep fundamental niat di awal misalnya jeung dina perjalanan itu. Nah, baik di kolotna maupun di budakna bisa jadi loba nu teu nyakuan eta kan? Ya. Itu kan. Nah, bagaimana sekarang misalnya peran alumni apa namanya itu? Karena tadi mungkin saja kadang-kadang santri ini tidak mendefinisikan dengan dia mukim ini sebenarnya berhenti mencari ilmunya. Kita tidak seperti itu kan. Nah, itu bagaimana sebetulnya untuk mengingatkan lagi kembali kepada hitoh seperti itu. Bagaimana sebenarnya peran alumni mengembangkan agar alumni pesantren anu di sana can bisa memberikan manfaat banyak diri gitu terhadap masyarakatna gitu ya, terhadap keluargana mungkin yang terkecil. Bagaimana peran alumni meningkatkan gitu ya kemanfaatan dari seorang alumni gitu. Kita meleres pisan tos diwalar panjen kucing firman tadi. Saling dukung. Kata saling dukung. Atas kebahas Ya, acara. dari masa itu terus tersirat di awal tadi eta kedah aya saling dukung di antara alumni teh gitu. Seperti tadi potensinya can katingali. Tapi kurang teu dibere lapak, teu dibere naon gitu. Nya moal muncul gitu. Nah, ieu saling dukung. Ieu lamun teu diwadahan ku silaturahmi nya kapan bertepuna, kapan curhatna, kapan naonna gitu. Da ayeuna seperti fenomena aya hiji fenomena seperti kieu. Jelas-jelas mah teh boga potensi untuk manfaat ka manusia gitu ku bentuk jadi ustad gitu. Kan ku sabab mana terlalu sibuk cari nafkah gitu. Cari nafkah ieu Ibadah oge. Sehingga kesempatan untuk jadi ustadna misalnya habis waktunya gitu. Tapi lamun saling mendukung mah, saling mengisi gitu. Mungkin bisa menemukan potensi mereka. Manfaat lebih daripada untuk kita memang melihat misalnya mencari nafkah adalah sebuah ibadah juga. Cuman mungkin ya dampaknya keluarga terkecil gitu kan. Tapi menjadi ustadz misalnya minimal ya dengan sekup lingkungan. Ya jika banyak hal kan nari saling dukung mah, saling dukung nah hati dituka ulang tawa ulang kadu. Seperti urang sok loba acara rajaban di imah muludan di imah butuh dai gitu nya. Kan kapangesa ieu ka dieu pangesa pangesiankeun kan aya saling dukung ka urang kemana urang teu kudu ngamplopan bukan eta dukungan Ya, tina ngamplop lagi ya kan detik. bentuk dukungan eta teh Kita kan mah cekap. Mun betos banget cekap siap. Da naon? Tara hoyong muka-muka aja. Cara yang muka aja. Langsung kan kenceng Itu rumah duit loba tuh dah. Ya, ketika Tuhan berbicara bahwasannya puasa, segala suasana puasa itu teh akan menjadikan seseorang mutakin. Itu teh kan bukan Tuhan yang harus membuktikan. Kita yang membuktikan bahwasannya puasa itu benar-benar menciptakan menjadikan kita teh seorang yang bertakwa. Artinya kalau kita udah masuk ke konteks ini, sebenarnya kita yang harus membuktikan bahwa pesantren alma mater kita itu berhasil itu kita sebagai alumni. Nah, jadi alumni itu mana? Berhasil itu mana? Keberhasilan satu tetap mengawal alma mater sampai kapanpun itunya jadi abadil abad selagi kita masih diberi kesempatan sebagai bentuk khidmah. Ke belakang nama eta terus aya dinang kayak guguratan kecoletan itu. Dan di sisi lain kita tadi anu paling pokok mah kan sebelum bisa berkhidmah teh kita kudu dikorehan si alumni teh ting di marana eta teh dikorehan setelah diinventarisir tadi ya, satu yang bisa langsung beranjak berkhidmah dalam bentuk materi ataupun dalam bentuk apa berarti langsung kan ada beberapa yang di tangan saya terus pas kapangi kayak aduh kermulungan runtah
tak gitu tah anu nyalahkeun keneh anu nyalahkan keneh wae aya gitu, anu kapok wae aya. Kenapa tidak kita datangi sebagai ya yang pionir-pionir nu resep silaturahmi lah gitunya. Kenapa tidak? Kekuatan kolektif itu lebih dahsyat dari kekuatan perorangan individu. Sebesar apapun kekuatan Superman gitu dari ku sireuma pae gitu teh. Da sireuma loba gitu. Siga ubeh jagoan ku reungitna yang teman-teman makan lieur. Nah, gitu. Jadi maksudnya dalam bentuk kesuksesan itu sebenarnya mah di samping tadi kayak personnya antara pesantren, orang tua dan calon murid itu juga peran alumni penting sekali untuk baik ya kita tidak hanya bernostalgia, namun bernostalgia testimoni mungkin ada bosannya tadi hanya ada bosannya gitu walaupun bersih tapi udah jangan terjebak di masa lalu, tapi justru masa lalu bisa kita jadikan fondasi untuk kita membangun kebersamaan, kekuatan untuk memberikan sesuatu bukan khusus untuk kita tapi untuk umat gitu, memberi pencerahan ke umat gitu. Jadi jangankan anu kapok pasantren, anu can ngambek pasantren di zaman nenek moyang nage mungkin kapok menten. mungkin akan tertarik ketika ulah bener ruang riuk duit aya wae cenah nyatu wae cenah jadi santri teh ngeunah ning pesantren mana teh pasantren mana katanya. Jadi pemberitahuan manhum itu yang kita yang selalu kita harapkan teh ada pertanyaan dari yang di luar kita manhum Minhum. ngomong bari bisa ningalikeun mah tiket surga ya urang mah Tuhnya. Jadi titik tolaknya ya memang ayeuna teh sabarana mah tergantung alumni pesantren teh. Terus bagaimana orang mendeskripsikan pesantren yang bisa tadi setidaknya meskipun tidak langsung secara praktis adaptif dengan zaman, tapi setidaknya dengan kita berdiri di sana pun kita tidak akan tergusur dengan zaman. Dengan dibuktikannya sukses story. Betul. Harus menghadirkan sukses story. Baik. Nah, ini mungkin untuk Closing konklusi atau penyimpulan dipersilahkan ke Kang Haddad untuk memberikan closing statement dan juga penutup untuk sesi bicara obrolan santai tafsir sosial ala Bandungan kali ini. Mangga Kang Haddad. Alhamdulillah Rabbil alamin. Hatur nuhun ka sadayana parantos maparinan subhanallah luar biasa ilmu anu sangat-sangat pisan mundel Kang Arji panjenengan utamina mudah-mudahan Kang sadayana wabil khusus para wargi di Bandungan. Jadi panginten kesimpulan nama ketika orang ngangkatkeun budak ka pasantren teh hiji panginten modalna kudu bener-bener gaduh paniatan modal anu genap tadi katanya. Sareng ketika nanti budak sabada nanti pasantren, kita sebagai orang tua harus mempunyai rasa tanggung jawab. Maksud rasa tanggung jawab teh murang kali teh dek dikamanakeun tah kudu jadi indung jeung bapana teh ditempatkeunna teh pangitanya. Niat sareng modal nu genep. Niat sareng modal anu nuhun tah kitu bae. Nuhun pangarsama mah ya Allah nuhun pisan. Mentak inti nama dah entos lah. Jadi ketika orang ngabahas ayeuna perkawis pasantren, punten lain masad orang ayeuna teh sepakat kana sakolanya. Ketemuan da kieu ayeuna naon namina teh ketika kita mengejar ilmu akhirat tanpa ilmu dunia itu akan lumpuh dan sebaliknya ketika kita mengejar ilmu dunia tanpa ilmu akhirat itu akan buta. Nah modal nu genep ieu teh lain masantren. Lain sadayana. Sakola umum. Jadi lamun caur bahasa pangaresana pun guru pangaresa Allah ya ramamam geuninnya sok sanajan budak ayeuna lamun teh jadi indungna teu ngangkatkeun budak ka pasantren teh beda budak urang mah cenah IQ-na beda teu sanes misal contoh tami bedegong atuh di bangor kumaha lah ai kangaran cicing dina tempat mah sok sanajan budak tara ngaji ge kitu cek kasarna apal ku ngadengi we mah urang nyeun parahu cenah nya sok sanajan ku urang disae-sae tapi ketika ku urang disimpen dina jalan tol anu da moal majeng make bargas make dayu ge tapi ku urang eta parahu nu penting mah teu bocor simpan eta parahu dina tempatna di walungan tapi di laut sok sanajan teu ngae bargas teu ngae dayu insyaallah parahu bakal nepi ka sisi eta we perkataannya mama
sampai ke detik sekarang. Tidak logis atau ayeuna lamun parah di kanan di jalan. Pakai baris kanan ge. Mau bocor-bocor. Closing ditempas wae closing teh ya mah. Jadi ada betah ngobrol gitu dah. Itu jadi madaknya luar biasa lah, intinya mah karena jadi ini Ibu Rama panginten tong sieun masantrenkeun budak. Jadi masantrenkeun budak teh tujuan mah geus urang mah nyuparkeun kewajiban urang salaku manusia. Da tugasna manusia mah ngaji. Nu teu wajib ngaji mah domba meureunna. Tah eta mah tinggal pilih we nah budak urang teh jadi manusia atau jadi domba. Gitu panginten nya pangarsa. Mohon tapi hatur nuhun ngan ieu teh hapunten pisan katuangan teh area merekan gitu dah. Karena teh acan aya endorse. Insyaallah kayak panginten. Beli pada nu endorse mah ada insyaallah free gratis 100% gratis nage. Tidak dipungut biaya panginten. Mungkin bilipan pangarsa Kang Dedinya nampan sueuh di kandaga komputer aya kirang alat tapi bisa di-endorsein ke dia mangga. Ya Allah. Nah, tutup bae ku Kang Romdan. Ya para sahabat atana Dulur Bandungan panginten sakieu obrolan sesi ayeuna insyaallah Bandungan bakal sumping deui dina sesi selanjutnya dina acara obrolan santai tafsir sosial panginten gitu nya. Nah insyaallah mudah-mudahan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.